פיין, אונז האלט מיר דא דף מ"א עמוד ב', אחד אומר. איינע פון די שאלות וואס מען פרעגט איז די טאג אין די חודש, איינע פון די חקירות. יעצט אויב ס'איז דא א פראבלעם א סתירה אין די חקירות, איז עס עדות שאי אתה יכול להזימה, מען ווארפט ארויס די עדות. איז געשטאנען אין די משנה אז אויב איינער זאגט ס'איז דריי און איינער זאגט פיר, איז דעמאלטס okay, פארוואס? ווייל זה ידע בעיבורא דירחא וזה לא ידע. יא איינער ווייסט אז ס'איז געווען דרייסיג טעג לעצטע חודש און איינער ווייסט נישט. אבער אויב איינער זאגט דריי און איינער זאגט פינף, דעמאלטס איז א פראבלעם. זאגט די גמרא עד כמה, ביז ווען אין די חודש קען איך נאך גיין מיט דער תירוץ אז ער האט געוואוסט וויפיל טעג זענען לעצטע חודש און ער נישט? מיינט at certain point people have to figure out וועלכע טאג אין די חודש איז. so לאמיר זאגן יעצט איז ג' ה' no problem, I'll give it to you. איז די שאלה איז ווי לאנג, דו קענסט שטיין כ ז און איינער זאגן כ ז און איינער זאגן כ ח, ס'איז איין טאג אפגערוקט, איך זאגן אז יענער האט געוואוסט לעצטע חודש, דאס וויל די גמרא וויסן, אמר רבי אחא בר חנינא, אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן, עד רובו של חודש, ביז רוב פון די חודש, נארמאל מיינט רוב פון די חודש, יא פופצן זעכצן טעג אריין אין די חודש, איינער וועט זאגן זעכצן איינער וועט זאגן זיבעצן, לכאורה דעמאלטס אפילו איז דעמאלטס לכולי עלמא you know it's gonna be unacceptable, פארוואס? וועגן ווען קענסטו זאגן אז דו האסט געוואוסט האסט נישט געוואוסט, דאס איז נאר ווייס איך מיין דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין טעג אריין, דעמאלטס וועל איך זאגן okay דו האסט נישט געוואוסט אז לעצטע חודש גייט דרייסיג טעג אדער נישט, אבער at a certain point, you know, wake up and smell the coffee. איז דאס איז דאס. אמר רבא, אף אנן, אין די משנה איז מיט די אויך אזוי. אף אנן נמי תנינא, אחד אומר בשלושה ואחד אומר בחמישה, די זענען בטלה. ואמאי? נימא שזה יודע בשני עיבורים וזה אינו יודע בשני עיבורים. רבא ברענגט א הכרח פון די משנה מיניה וביה. רבא זאגט אזוי. ווען ס'איז דא א acceptable excuse, וואס איז די acceptable excuse? דריי מיט פיר, פארוואס? ווען יענער ווייסט לעצטע חודש געווען דרייסיג טעג, יענער ווייסט נישט. זאגט רבא, איין רגע, און ממילא ווען ס'איז נישט דא די excuse, דהיינו עס איז אפגערוקט מיט צוויי טעג, איז דעמאלטס איז זיכער א פראבלעם. זאגט רבא, איך פארשטיי נישט פארוואס. ס'קען זיין אז די לעצטע צוויי חדשים זענען ביידע געווען מלא, און איינער ווייסט פון ביידע און איינער ווייסט פון ביידע נישט. און ממילא איינער זאגט ג' און איינער זאגט ה'. מוכרח פון דעם מוז מען זאגן אז at a certain point איז דא א cut off date וואס מען זאגט okay יעצט מוזטו שוין וויסן בעיבורא דירחא. אפילו דו דארפסט נישט וויסן בג' בה' אבער at a certain point גייסטו וויסן און ס'איז מוכרח ווייל אויב נישט וואלט בג' ג' אויך געווען acceptable ווייל אפשר ביידע ביידע חדשים זענען געווען מלא און איינער האט נישט געוויסט. דאס זאגט רבא. יא אמר רבא אף אנן נמי תנינא אחד אומר בשלושה ואחד אומר בחמישה דאס איז מיט איילע ואמאי נמי זה יודע בשני עיבורים וזה אינו יודע בשני עיבורים אלא לאו משום דברבי יהודה גמרא לא לעולם אימא לך ברבי נמי לא ידע ניין ס'איז נישט קיין ראיה נאר וואס נאר בשפירא ידע נאר בשפירא ידע בחד בשפירא אמרינן דטעי בתרי שפירא לא אמרינן דטעי וואס ער זאגט איז אז ניין ס'קען זיין לעולם אז מיר נישט אזוי, בעצם די גמרא בלייבט מיט דעם, נאר די גמרא זאגט די ראיה איז נישט קיין, די הכרח איז נישט קיין הכרח, פארוואס? ווייל וואס ווילסטו זאגן? דו ווילסט זאגן אז איך מוז זאגן אז ס'איז דא א cut off date, ווייל ווען ס'איז נישט דא א cut off date, דעמאלטס וואלט אפילו צוויי חדשים אפגערוקט, meaning א חודש און צוויי וואכן אפגערוקט, meaning אין א חודש און צוויי וואכן איז דא צוויי צוויי קידוש החודש, right? so לאמיר זאגן מ'קומט דא אריין בגימל בהיי, כ'קום אריין בג איינער זאגט בגימל איינער זאגט בהיי, איז זאגט רבא, אויב ס'איז נישט דא קיין cut off point, דעמאלטס קען יענער זאגן, די לעצטע צוויי חדשים זענען געווען מלא, איך האב נישט געוואוסט פון ביידע פון זיי. על כרחך ערגעץ איז דא א cut off date, ווי איז עס? האט די גמרא געזאגט, ס'איז ט"ו בחודש, לאמיר זאגן. גמרא איז נישט קיין ראיה. ווייל ס'קען זיין, צוויי חדשים, יעדע ראש חודש האט מען געבלאזן, האט מען געבלאזן א תקיעה, מודיע צו זיין אז ס'איז ראש חודש. ס'איז דא אין די archaeology site, רוב מענטשן גייען נישט אהין, ווען ווען אויב מען גייט ביי די כותל ביי די רעכטע זייט דארט ווי די רעפארם האבן זיך געמאכט זייער כותל דארט איז למעשה די כותל איז דארט געווען פאר די רעפארם די כותל איז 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 גייט דארט אראפ איז דא א גאנצע archaeological site וואס וואס basically די Romans האבן אראפגעווארפן שטיינער אראפגעהאקט שטיינער פון די בארג אראפ, so זיי זיי שטייען אויבן ביי די בארג און זיי האבן אראפגעווארפן ריזיג, איז דא ממש א bunch פון שטיינער וואס זיצן דארט אראפגעפאלן אויף א road, יא זעסט אזוי די road איז אלט מינימום 2000 יאר אלט ווייל די שטיינער זענען אויף זיצן אויף די road, so איז דא דארט א road וואס גייט ס'גייט basically אריין אין די ערד יענע road ווייל די די כותל tunnels ווען מ'וואקט אין די כותל tunnels גייט מען אויף יענע road, anyway איז די. וואס האב איך געוואלט זאגן? אה, איז איינע פון די שטיינער וואס מען האט דארט געטראפן האט געהאט א inscription אויף דעם אין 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 די script פון בית שני, meaning כתב אשורי קען מען עס רופן אבער ס'איז לבית התקיעה, לבית התקיעה, נישט דאס, דאס איז כתב, דאס איז כתב עברי, ניין, כתב אשורי, בית שני מיינט נישט כתב אשורי, אבער עס זעט נישט אויס ווי די אותיות פונקטליך אבער מען קען עס ליינען. און די שטיין איז אין museum, מען קען עס גיין זען, דארט ביי די site איז דא א replica פון יענע שטיין, און דארט שטייט לבית התקיעה, ס'איז basically די corner stone פון הר הבית facing ירושלים, און ס'שטייט דארט לבית התקיעה להכריז, basically דארט איז מען געשטאנען, און ס'איז ממש די, מען זעט די shape פון די שטיין, נארמאל bricks זענען זענען boxy, right? דאס איז שוין, דאס איז א שפיצעדיגע שטיין, so דאס קומט ממש פון די top פון די פון די frame, אין די top ארום, און ס'שטייט ארויפגעקריצט אויף דעם לבית התקיעה להכריז, און דאס איז געווען די פלאץ ווי דארט האט מען געמאכט די announcements און דארט האט מען געבלאזן, על כל פנים ראש חודש איז דא א תקיעה, ראש חודש איז דא א תקיעה, און ממילא זאג איך אז, זאגט די גמרא, ס'קען זיין דאס אז איך קען נישט געבן א מענטש אן excuse, אז אז ווען איינער זאגט בג' ביי איינער זאגט בה' אז צוויי חדשים, ווייל ווייל איך זאג אז יעדע ראש חודש הערט א מענטש א תקיעה. איינער וויל זאגן אז די חודש, יעצט די תקיעה בלאזט מען אויף די ריכטיגע ראש חודש און אזוי ווייסן מענטשן to set their calendars. יעצט דו ווילסט זאגן א מענטש האט נישט געהערט, ער האט פארגעסן, איין מאל קען איך עס זאגן, צוויי מאל מאך נישט די excuse. והנה לעולם זאגט די גמרא איך וואלט ווען געקענט מאכן א case אז פון ראש חודש ביז ראש חודש קענסטו אייביג טועה זיין איין טאג. ווייל דו געדענקסט שוין, יעצט צוויי חדשים קען זיין נישט פשוט ווייל איך זאג אז דו האסט געהערט די תקיעה. יעצט איין תקיעה קען זיין האסטו miss, you know ווייסט איך מיין, האסט האסט נישט אראפגעשריבן אין די calendar, האסט געזאגט גיי שרייבן ביינאכט. אבער אבער צוויי תקיעות פארגעסט מען נישט און וועגן דעם איז נישט מוכרח צו זאגן אז ס'איז דא א cut off date. זאגט די גמרא ווייטער, אבער על כל פנים ס'איז דא א cut off date, ס'איז ברובא דירחא איז די cut off date, און פון נאכדעם ט ז און י ז קענסטו שוין נישט קומען זאגן אז אז איך אז קען מען שוין נישט זיין אפגערוקט מיט איין טאג. זאגט די גמרא אמר רבי אחא בר חנינא אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן עד כמה מברכין על החודש, ביז ווען קען מען מאכן ברכת החודש? ברכת החודש איז וואס אין די סידור שטייט קידוש לבנה. איך האב מיך, איך באקום chills פון די ווערטער קידוש לבנה, איך האב נישט ליב די ווערטער קידוש לבנה. די עובדי עבודה זרה האבן גערעדט צו די לבנה, זיי האבן געדינט לבנה, ס'איז זייער, ס'נישט האט גארנישט מיט לבנה, אונזער ברכת הלבנה האט נישט מיט די לבנה, meaning מיט די לבנה personally, as a persona. אונזער ברכת לבנה איז אז מען דאנקט אז, מ'וועט רעדן אין א מינוט וואס א ברכת לבנה איז, אבער אבער ס'איז נישט personal צו די לבנה, מ'דארף פארשטיין אז דא עובדי כוכבים ומזלות וואס דינען די planets, און די לבנה איז נישט קיין planet, ס'איז א moon, אבער אבער על כל פנים, מענטשן האבן געמיינט ס'איז א planet, אבער די point איז אז אז ס'איז נישט קיין קידוש לבנה, ס'איז נישט, ס'איז ס'איז א מעין פון קידוש החודש, אפשר, לכאורה, אבער ס'איז נישט, anyway, so ביז ווען קען מען מאכן די ברכה ברכת לבנה, אמר רב אסי אמר רבי יוחנן עד כמה מברכין על החודש, עד שתתמלא פגימתה, ביז די די פגימה ווערט פיל, ביז ס'ווערט פיל, יעצט וואס מיינט דאס, וכמה אמר רבי יעקב בר אידי אמר רבי יהודה עד שבעה, און דא אמר עד ששה עשר, ותרוייהו כרבי יוחנן סבירא להו. meaning, ביידע פון די מהלכים זענען אין רבי יוחנן וואס זאגט תמלא פגימתה, וואס מיינט תמלא פגימתה האבן א מחלוקת. איינער זאגט עד שבעה, פארוואס איז עס וועט מען שוין זען, די אנדערע זאגט עד ששה עשר, ס'איז אדער ביז שבעה אדער ביז ביז ששה עשר, דאס מיינט ביז די לבנה ווערט אינגאנצן פיל. וואס איז דאס? הא למהוי כי יתרא, הא למהוי כי נפיא. דער וואס זאגט שבעה איז ווייל ער זאגט אז ס'דארף זיין פגום, meaning פגום מיינט אז ס'דארף זיין עס דארף אויסזען אזוי ווי די picture, right? עס דארף אויסזען אזוי ווי א קשת, אזוי ווי א, אזוי ווי א bow פון, פון, אזוי מען קען לייגן דארט א שטריק פון א bow and arrow. דאס איז די, דאס איז די גדר. so ביז זיבן טעג, ביי זיבן טעג ווערט עס שוין א האלבע, א האלבע circle. א האלבע circle, דאס איז שוין נישט, יא, מען קען שוין נישט ציען, מען קען שוין, יא, מען קען גארנישט טון מיט דעם. עס דארף זיין אזא קליינע מנה אזא. איז אויב ס'איז אזא מנה אזא, איז דאס קענסטו מאכן, ביז ביז זיבן טעג קענסטו. די צווייטע מאן דאמר זאגט ביז כהנפה, אזוי ווי א אזוי ווי א א disc basically, אזוי ווי א sifter, דאס איז א גאנצע רינדעכיגע זאך ביז ס'קומט אן צו דעמאלטס, וואס איז די ווארט? די ווארט איז אז דער וואס האלט פגימתה מיינט איך מאך עס בעצם נאר אויף די ערשטע, אויף די חידוש ממש, נאר אויף די ערשטע part ווען די לבנה נאך ניי, די אנדערע זאגט אז ס'איז נאך ניי ביז ער פילט זיך אן, ביז ער גייט די בארג אראפ איז ער נאך ניי. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא ולברוך הטוב והמיטיב, זאל מען מאכן, לויט רב יהודה וואס זאגט אז מען קען נאר מאכן ביז זיבן טעג ווייל נאר ביז דעמאלטס איז ער זיך מתחדש, אבער למעשה פון זיבן טעג ביז פופצן טעג איז דארט איז דא א געוואלדיגע טובה פאר די וועלט ווייל דארט ווערט ער פיל און מען קען זען, יא ביינאכט נישטא קיין lights, יא so איז ביסט גערעכט מען קען נישט מאכן קיין מחדש חדשים, אבער אפשר הטוב והמיטיב קען מען יא מאכן, אמר ליה אטו כי חזי כי מברכינן עדיין האמת, אפשר ווען ס'ווערט ווייניגער זאל מען מאכן עדיין האמת ווייל מען פארלירט עס, ס'ווערט טונקל און ס'איז נישט גוט, זאגט די ולברוך הטוב והמיטיב, meaning, מען מאכט עפעס עדיין האמת און דאס גייט justify ען צו מאכן הטוב והמיטיב, נאר וואס? זאגט די גמרא יא, ולברוך דתרוייהו, אפשר זאל מען מאכן ביידע, meaning ער זאגט ביסט גערעכט, פון זיבן קען מען שוין נישט מאכן קיין מחדש חדשים, זאגט ער okay פון זיבן ביז פופצן וואס דעמאלטס ווערט א טובה פאר די וועלט זאל מען מאכן הטוב והמיטיב, זאגט ער דו מאכסט אויך עדיין האמת ווען עס ווערט קלענער, זאגט ער נו האסט מיר ענפערט א קשיא מיט א קשיא, די תירוץ אויף ביידע איז אפשר יא. אפשר יא. זאגט ער ניין, פארוואס נישט? כיוון דאין אורחא אלא מברכינן. און דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע זייער fundamental רש"י. ממש ממש נישט פאר יעצט. אבער ער זאגט דאס אזוי ארבעט טבע. ס'איז נישט personal צו דיך. דו קענסט נישט שטיין און מאכן די לבנה הטוב והמיטיב. ס'איז גארנישט געשען יעצט. די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט 6000 יאר צוריק, און דעמאלטס האט ער אריינגעלייגט א סיסטעם אז ס'גייט זיין א לבנה וואס גייט זיך מחדש זיין, און אלס א by-product דערפון גייסטו אמאל יא האבן אור אמאל נישט האבן אור. ס'האט גארנישט מיט דיך, מ'האט דיך נישט געמיינט דא. יעצט, ממילא, עס קומט נישט דא אריין הטוב והמיטיב, ס'איז נישט personal, די אייבערשטער האט דיך גארנישט געטון יעצט. יעצט קען זיין דו דו געניסט פון א by-product פון טבע, אבער דאס איז נישט נישט דאס איז ברכות, די function פון ברכות איז אז ווען דו ביסט נהנה כאילו ווען א זאך וואס וואס יא. דעמאלטס דאנקסטו די אייבערשטער אויף די טבע שבו. און גערעכט, by the way, ס'קען זיין דאס איז די עצם ברכה פון קידוש החודש. לאמיר זען, אבער על כל פנים, דאס איז די נקודה דא, פארוואס דו מאכסט נישט קיין דיין אמת. נישט געשען דא קיין חורבן, יעצט דו ביסט sad, וואס מאכסטו א דיין אמת? וואס איז יעצט געשען? וואס ווערסטו emotionally bent out of shape? אז די לבנה גייט אונטער, די לבנה גייט נישט אונטער, אזוי ארבעט א לבנה, א לבנה גייט אמאל האסטו מער, אמאל האסטו אביסל ווייניגער. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי אחא בר חנינא אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן כל המברך את על החודש בזמנו כאילו מקבל פני השכינה. איינער וואס איז מברך די חודש בזמנו, יעצט אונז האמיר געזען ביז ווען קען מען מקדש זיין די לבנה? נישט ביז ווען קען מען מאכן א ברכה אויף די לבנה? ביז ווען קען מען מאכן א ברכה אויף די לבנה? אדער ז' אדער ט"ז. מיין יא ביז ביז די דאס. פון ווען? בזמנו. וואס מיינט בזמנו? ראש חודש. די ערשטע מאל מען זעט די לבנה איז ראש חודש און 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 דאס איז א גרויסע באלאגאן דא, ווייל פשטות גמרא, די גאונים, די רמב"ם, די פשטות הגמרא איז אז מען דארף מקבל, מען דארף לכתחילה זאל מען מאכן א ברכה אויף די חודש, אויף ראש חודש, דאס איז די זמן, יא בזמנו, דאס איז די זמן, און אזוי שטייט אין רמב"ם, הרואה לבנה בחידושה, און אזוי שטייט אין אלע גאונים, שטייט אין רי"ף, הרואה לבנה בחידושה, מברך די גאנצע ברכה פון קידוש לבנה. יעצט, פארוואס מאכן אונז נישט רוב פון אונז מאכן מאכן נישט די ברכה אום קידוש לבנה אויף ראש חודש. יעצט איז אזוי, מסכת סופרים שטייט אז מ'זאל מאכן, ניין, איך רעד די ערשטע מאל מ'זעט הרואה לבנה בחידושה. ראש חודש בדרך כלל, די צווייטע טאג ראש חודש, עסטו זען א קליינע פיצי לבנה, יא ווען נישט וואלט עס נישט ווען נישט געקענט זיין ראש חודש. יעצט די איז בדרך כלל קען מען זען א פיצי לבנה, איז ווען די זעסט די פיצי לבנה איז א רואה לבנה בחידושה. יעצט לאמיר ליינען נאך צוויי שורות לאמיר צוריק קומען צו דעם. למעשה כל המברך על החודש בזמנו כאילו מקבל פני השכינה, פארוואס כתיב החודש הזה לכם, די וואכעדיגע פרשה, וכתיב התם זה אלו ואנוהו. תנא דבי רבי ישמעאל, אלמלי זכו ישראל אלא להקביל פני אביהם שבשמים, כל חודש וחודש דיים, דאס איז גענוג. דו האסט איין opportunity מקבל זיין פני השכינה, אונז האבן יעצט געזאגט אז קידוש לבנה איז מקבל זיין פני השכינה, און דאס בעצם איז גענוג פאר מענטש. אמר אביי הלכך מרין ומעומד, וועגן דעם דארף מען נישט זאגן שטיידיגייט, מרימין ומזוטרין, מכספין ומברכין, זיי האבן זיך אנגעהאלטן איינער דעם צווייטן, אזוי האבן זיי געמאכט ברכת לבנה. אונז גיימיר דא ממש, אונז האבן ממש נישט קיין צייט, אבער אמת איז אונז האבן ביז fifty five, ס'איז נאך א האלבע שעה, אבער די idea דא איז אז אז לאמיר, יא, so מ'גייט נעמען אביסל easy יעצט. so די ווארט איז אזוי, ברכת לבנה, זאגט די גמרא איז קבלת פני השכינה, פארוואס איז קבלת פני השכינה? יעצט מ'זאגט עס, מ'זאגט עס אין די קידוש לבנה, וואס איז די ווארט אין דעם? so כ'מיין די פשוט פשט איז, ס'איז דא א זייער וויכטיגע קאפיטל תהלים, אלע זענען וויכטיג, מ'זאגט עס למצ א, השמים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגלה רקיע, וואס איז דאס טייטש אפילו? מ'זאגט עס יעדע שבת, וואס מיינט עס? שמים מספרים כבוד אל מיינט אז די הימל זאגט די כבוד פון אייבערשטן, וויאזוי זאגט די הימל די כבוד פון אייבערשטן? לערנט רש"י דארט ממש א beautiful פשט, זאגט ער אז, ווארט א מינוט, תהלים וועט דיך זאגן ווי אזוי, זאגט ער אזוי, אינו אומר בהן דברים, די וועג ווי אזוי די שמים איז מספרים איז נישט דורך רעדן, נאר וואס? נאר היות און בלי נשמע קולם, יא זיי רעדן נישט, נאר היות חלוז קוום וכסתיו מלאים, וועגן די זון שיינט ארויס אויף די גאנצע וועלט, און יעדער איינער איז נהנה פון די אור פון די זון, און יעדער מענטש קוקט ארויף און ער זעט wow א beautiful וועלט, איז אזוי די הימל זאגט כבוד אל, ווי אזוי זאגט די הימל כבוד אל? ווייל איך שטיי און איך קוק ארויף אויף די הימל, און איך זע די בריאה און איך בין משבח די אייבערשטער פאר די בריאה, אזוי איז די שמים מספרים כבוד אל. נישט ווייל די שמים רעדט, די שמים קען נישט רעדן, נאר ווייל אונז project ן און אונז אונז ווערן inspired פון מעשה בראשית און אונז קוק מיר ארויף אויף די הימל, אזוי serve ט די הימל א purpose אין כבוד שמים און הכרת די אייבערשטער אויף די וועלט. עס איז beautiful. דער רמב"ם זאגט אז ווען איינער קוקט ארויף אויף די הימל איז ווערט אים, פלאצט אים די הארץ פון אהבה, ממש די לשון הרמב"ם, beautiful לשון הרמב"ם. דער רמב"ם זאגט. בזמן שאדם מתבונן בדברים האלה ומכיר כל הברואים ממלאך וגלגל ואדם, בקיצור דאס איז רמב"ם לשיטתו, נישט אריין דארט, אבער ער רעדט וועגן קוקן אויף די הימל, ויראה חכמתו של הקדוש ברוך הוא בכל היצורים וכל הברואים, מוסיף אהבה למקום. ער ווערט מלא אהבה, ותצמא נפשו ויכמה בשרו לב המקום ברוך הוא. ער ממש ער גייט אויס פאר אהבת השם, און זיין הארץ ווערט פול מיט אהבת השם און נאכדעם האט ער יראה, און וירא ויבחן משפלותו, און ער זעט ווי קליין ער איז בערך צו די הימל און צו די זון און צו די לבנה און צו די בריאה, כשירח עצמו לכת מהגופות הקדושים והגדולים, וכל שכן, פיין. יא, so basically ווען א מענטש, שאו מרום עיניכם וראו מה ברא אלה, מי ברא אלה, א מענטש קוקט ארויף אויף די הימל, דאס איז ווען א מענטש, ראש חודש, די לבנה גייט אראפ אראפ, עס קומט א נייע לבנה, ס'איז א חידוש הבריאות, יא די זון, עס זעט אויס די זון איז די זעלבע זאך, יעצט איינמאל אין 28 יאר ווען די זון האט א reset מאכט מען טאקע א ברכה דעמאלטס אויך, אבער די לבנה האט א reset יעדע חודש, און דאס איז בעצם א מענטש קומט אין קאנטאקט מיט בריאה, ווען א מענטש קומט אין קאנטאקט מיט raw בריאה איז דא א ברכה. יא, אלע אלע ברכות. א מענטש גייט אין א מדבר, א מענטש גייט אין א ים, א מענטש גייט, ווען א מענטש קומט אין קאנטאקט מיט די raw בריאה, יעצט דא איז א זאך וואס יעדער experience און יעדער האט הנאה דערפון, און ס'איז א part פון א מענטש'ס לעבן, די די לבנה איז part פון יעדע מענטש'ס לעבן, אין אלטע צייטן specifically, און ממילא ווען מען קוקט ארויף אויפן הימל און מען זעט די חידוש הבריאה, מען זעט די חידוש הבריאה, איז דאס הייסט מקבל זיין פני השכינה, ווייל א מענטש שטייט און איז זיך מתבונן און ער נעמט אריין וואס ער זעט, השמים מספרים כבוד אל, מעשה ידיו מגיד הרקיע, און דאס איז בעצם די מצב ווי די מענטש, עס האט גארנישט מיט לבנה, די מצב ווי די מענטש נעמט אריין די חידוש הבריאה, דאס איז קבלת פני השכינה. און וועגן דעם דארף זיך א מענטש צו, וועגן דעם זאגט די גמרא, מען דארף זאגן מעומד, ווייל דו דארפסט אריינברענגען די idea אין דיין קאפ, דו דארפסט פארשטיין אז דו ביסט מקבל פני השכינה, דו גייסט יעצט באגעגענען די אייבערשטער אין די sense פון דו גייסט דיך אריינברענגען אין א געוויסע מצב פון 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 הכרת השם. און by the way, מכתפי הדדי איז די מקור פון טאנצן. מכתפי הדדי מיינט איז, רש"י זאגט אז מענטשן זענען געווען אלט, זיי האבן געוואלט שטיין, און וועגן דעם האבן זיי זיך געדארפט אנליינען, האבן זיי זיך אנגעליינט איינער אויפן צווייטן. אבער די די אנדערע ראשונים, די אנדערע ראשונים לערנען אז פון דא קומט טאנצן. פשוט זיי האבן זיך אנגעכאפט איינער די צווייטע, ווען מען גייט צוזאמען, אזוי ווי מען גייט מקבל זיין פני מלך, אלס א community, מען גייט צוזאמען און מען כאפט זיך אן איינער דעם צווייטן, אזוי מען כאפט זיך אן איינער די צווייטע, ס'איז נישט טאנצן טוב מאוד, ס'איז בעצם די idea שבו איז, אז מען גייט מקבל זיין די אייבערשטער צוזאמען, מען כאפט זיך אן איינער די צווייטע און מען גייט מקבל זיין פני שכינה צוזאמען, יעצט פארשטייט זיך מען מיינט נישט די לבנה אליין, אבער ס'איז די דאס, יעצט פארוואס זאגן מיר אונז עס נישט ראש חודש, איז שטייט אין מסכת סופרים אז מען זאל מאכן ברכת לבנה אויף מוצאי שבת. פארוואס מוצאי שבת איז דא א בשמים, און מוצאי שבת איז א געוויסע mode, א געוויסע מצב, איז זאל מען מקבל זיין די חודש מוצאי שבת. יעצט דאס איז א פראבלעם, meaning שוין דא שטייט, ס'איז נישט קיין פראבלעם, אבער שוין דא שטייט אז ס'איז דא א געוויסע מעלה אפשר פון עס אפשטופן, ביז ווייל דו זעסט דאך אז ס'איז נישט בזמנו, יא? יעצט יעצט, רבינו יונה זאגט, רבינו יונה האט נישט געהאט א גירסא אז מוצאי שבת, רבינו יונה האט געהאט א גירסא עד שתתבשם, און עד שתתבשם מיינט בשמים, און ער האט כאילו מוצאי שבת, ער זאגט ניין נישט דאס מיינט עס, תתבשם מיינט אז מען קען הנאה האבן פון די אור פון די לבנה, און מען האט הנאה פון די אור פון די לבנה זאגט ער דאס איז דריי טעג, על פי קבלה דארף עס זיין זיבן טעג, און די מחבר פסק'נט על פי קבלה, וואס איז א ריזיגע חידוש, די מחבר פסק'נט אין שערי אורה ער פסק'נט על פי קבלה, ממש א פלא עצום, עס איז נישט קיין פלא עצום, די אמת איז ווייל דריי טעג מאכט איז אויך בעצם האט נישט קיין פשט, ווייל די function פון ברכת לבנה האט גארנישט מיט די הנאה פון די אור פון די לבנה, לכאורה, על פי פשט ווען אונז לערנען די גמרא, איז די function פון ברכת לבנה איז א ברכה מעשה בראשית, אויב ס'איז א ברכה מעשה בראשית וואס האט עס מיט וויפיל הנאה איך האב פון די לבנה, פארקערט, די גמרא זאגט קלאר עס האט גארנישט מיט דעם, ווען יא מ'האט געמאכט א טוב המייט האט מען געמאכט א דיין האמת, נישט דאס איז די ווארט, according to רבינו יונה און אזוי בעצם קומט אויס ווייל אזוי די אשכנזים טוהן, די אשכנזים טוהן נאך דריי טעג, ס'איז א גרויסע חידוש, ווי קומט אריין דריי טעג, די גאנצע דריי טעג איז עס א מין מאדנע אינטערעסאנטע זאך, ווייל לכאורה די function איז נישט אונז זאל מען הנאה האבן פון די אור, די function איז אז מ'מאכט די ברכה מעשה בראשית, אויב זאל מען מאכן אויף ראש חודש, אזוי ווי רש"י זאגט, אזוי ווי די רמב"ם זאגט, אזוי ווי די גאונים זאגן. על כל פנים איז על פי קבלה מאכט מען אויף נאך זיבן טעג און אזוי פאסט די שולחן ערוך, און און על כל פנים דא זעסטו א אינטערעסאנטע זאך, די הלכה ווערט איבערגענומען אסאך מאל ביי די ענין, יעצט נישט אין די local level, שוין ממש אין שולחן ערוך, institutionally, אז די ענין, נאר דא די גמרא טוט עס שוין, ווייל די גמרא זאגט שוין, די מסכת סופרים איז בעצם די די ערשטע offender דא, ווייל מסכת סופרים זאגט אז מ'זאל אז היות ס'איז דא א ענין אין קבלת פני השכינה, אויב ס'איז דא א ענין אין קבלת פני השכינה, זאל מען זאל מען ווארטן אויף מוצאי שבת. יעצט איינמאל דו הייבסט שוין די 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 דיקטע די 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 ענין dictate די הלכה אין גאנץ ברכת לבנה שוין פון תקופת חזל. הלא דבר הוא. מיר נעמען נישט א חידוש די מחבר פסק'נט על פי קבלה, נארמאל פסק'נט מען נישט על פי קבלה. נאר דא בעצם ס'איז שוין institutionally whatever. בכלל דאס איז ממש וואס איך האב געזאגט איז פשט שבפשט, אין אין גמרא אין ראש השנה זעט מען שוין אז די גאנצע שכינה מלכות בית דוד אלץ איז מרומז אין ברכת לבנה, און דאס איז absolutely נישט פאר יעצט, לאמיר גיין ווייטער. אמר ליה רב אחא לרב אשי במערבא מברכי ברוך מחדש חדשים. דאס איז די ברכה, מחדש חדשים. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם מחדש חדשים. אמר ליה, עך, די ברכה. האי נשי דידן נמי מברכי, אפילו פרויען קענען נישט ליינען, קענען נישט גארנישט, דאס קענען פרויען אויך זאגן. אלא כדרב יהודה דאמר רב יהודה ברוך ה' אמר שחקים, דאס definitely קענען פרויען נישט זאגן. אשר אמר ברוך שחקים בברוך כל דמחוז בנש נמשי שנת נפקד משנת שמח מדעת צאן כהן פועל אמת בלא זמש, לבנו משתחדש התורה צבאות למוסר בנש שם קודש ברוך ה'. די אמת איז ס'איז ממש א שאד. מען זאגט עס יעדע חודש, מען האט דאך נישט קיין אהנונג וואס מען זאגט, כאטש יעצט ווען מען לערנט עס זאל מען מסביר זיין וואס דאס מיינט. איז אזוי, אשר במאמרו פון די אייבערשטער ברא שחקים האט ער באשאפן די וועלט, די הימלען, וברוח פיו כל צבאם, און אלע זאכן וואס זענען אין די הימלען, די די אלע constellations, אלע planets, חוק וזמן נתן להם, ער האט זיי אלע געגעבן א א סיסטעם און א framework און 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 א צייט ווי אזוי יעדער רוקט זיך, נתן להם לשנות תפקידם, זיי אלע קלאפן א זייגער, ששים ושמחים און זיי אלע זענען happy, לעשות רצון קונם. אזוי ווי מ'זאגט דארט אין תהלים, יעצט again, דאס איז אפשר אונז project ן, אבער פארשטייט זיך על פי פנימיות זענען זיי מלאכים אדער whatever ס'איז, ששים ושמחים לעשות רצון קונם, פועלי אמת, זיי זענען וואוילע ארבעטער, שפעולתן אמת, זיי טוען ריכטיגע הייליגע ארבעט פון די אייבערשטער, וללבנה אמר, און די אייבערשטער זאגט פאר די לבנה, שתתחדש, און זי זאל זיך מחדש זיין, עטרת תפארת, לעמיתי בטן, פאר די אידן, וואס הייסט לעמיתי בטן, כדי די אייבערשטער טראגט זיי, שהן עתידין, ווייל די אידן אויך עתידין להתחדש כמותה, גייט זיך מחדש זיין אזוי ווי די לבנה איז זיך מחדש, ולפועל יוצרם שם כבוד מלכותו, אזוי ווי די לבנה גייט eventually זיך מחדש זיין, אז די אייבערשטער גייט שבעתיים כאור החמה, אזוי אויך די אידן זענען זיך כסדר מחדש אזוי ווי די לבנה, זיי שיינען, און אפילו זיי זענען צוקלאפט און אפילו זיי זענען קליין, זיי שיינען. רבינו יונה זאגט אויף וואס די ווארט אז ס'איז קבלת פני השכינה, ווייל דאס איז די ווארט, אסאך מאל זעט מען די אייבערשטער אסאך מאל זעט מען אים נישט. און די לבנה איז פארדעקט, מען זעט די לבנה עס הייבט אן אריינשיינען, דאס איז קבלת פני השכינה, א מענטש איז מכיר אז ס'איז טונקל ס'איז חושך ביינאכט, און איין טאג זעט ער אביסל אור, פארשטייט ער אז די אייבערשטער איז דא געווען די גאנצע, די לבנה איז דא געווען די גאנצע צייט, נאר יעצט זעט מען עס, דאס בעצם איז קבלת פני השכינה, דאס איז מער א פנימיות'דיגע ענין פון קבלת פני השכינה, לאמיר גיין ווייטער, זאגט די הייליגע גמרא. ברוך אתה ה' מחדש חדשים. כי בתחבולות תעשה לך מלחמה רבי אחא בר חנינא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן ממי אתה מוצא מלחמתה של תורה. וואס איז בתחבולות תעשה לך מלחמה? מען דארף מאכן תחבולות במי שיש בידו חבילות של משנה. איינער וואס האט אסאך משניות, איינער וואס קען, מיני נישט איינער וואס האט געלערנט איין משנה און איין גמרא און יעצט זאגט ער שוין גאנצע רבי עקיבא אייגער'ס מיט גאנצע תוס' מיט גאנצע רבי חיים'ס, ניין ס'ארבעט נישט אזוי. דו ווייסט ווער האט מלחמתה של תורה? איינער וואס קען, איינער וואס איינער וואס קען משניות, איינער וואס קען גמרות, איינער וואס קען, א תלמיד חכם וואס האט א ברייטקייט, ער, זיין טיפקייט האט א value, איינער וואס נישט איז גיי גיי יא. איז קרא רבי יוסף אנפשער, וואס רבי יוסף איז געווען א tremendous בקי, ורב תביעות בכח שור, אז איינער וואס האט רב תביעות, דאס איז בכח שור, רב תביעות איז אלע די תביעות, אלע די תורה, אלע די משניות, דאס איז די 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 מעלה פון די שור, און דאס איז יא. יא. אחד אומר בשתי שעות. אמר, so דאס איז די שעות אין טאג. so מ'האט געזען אז צוויי שעה אפגערוקט איז א פראבלעם אדער נישט, אבער על כל פנים אפילו אויב צוויי שעה איז נישט קיין פראבלעם אבער פאר חצות מיט נאך חצות איז זיכער יא א פראבלעם. אמר רבי שמעון בר אשי לא שנו אלא שעות. אבל דעמאלטס איז איין שעה acceptable. אבל אחד אומר קודם הנץ החמה ואחד אומר לאחר הנץ החמה, וואס technically איז נאר איין שעה, דעמאלטס איז דאס בטלה. יעצט זאג מיר פשיטא, איך מיין, קיינער נישט טועה צו ס'איז געווען טונקל אדער לעכטיג אינדרויסן, צו די זון איז געווען זיבעציג degrees אדער אכציג degrees, פיין, דאס איז א זאך וואס אפשר א מענטש איז טועה, אבער צו זאגן אז די זון איז געווען אונטער די ערד, ס'איז געווען לעכטיג אינדרויסן, דאס איז נישט. זאג מיר ניין, דאס איז פשיטא, אלא אחד אומר קודם הנץ החמה ואחד אומר בתוך הנץ, איז דעמאלטס איז מען נישט טועה. זאג מיר הא נמי פשיטא, זאג מיר מהו דתימא בגלויי קאי וזהירי בעלמא הוא דחזי קמשמע לן. זאג מיר ניין, technically ס'איז acceptable צו זאגן, ווייל איינער האט געמיינט אז ס'שיינט שוין, ווייל און איינער האט געמיינט, בקיצור. זאג מיר ניין, ווען מ'רעדט אפילו אפילו אין די נץ החמה, ווי ס'וואלט געווען א צד צו זאגן, ביי ביידע איז דא זון, נאר נאר איינער וואלט איינער האט געמיינט אז די זון איז שוין געווען אינגאנצן אינדערויסן איינער נישט, זאג מיר דארט איז מען נישט טועה, סוף כל סוף און ווען מען רעדט פון degrees אין די הימל דארט איז מען טועה, אבער ווען מען רעדט צו ס'איז שוין לעכטיג אדער ס'איז נאכנישט לעכטיג, אפילו בשעת די נץ החמה ס'איז די מינוטן פאר די נץ החמה, ס'איז אדער שוין לעכטיג אדער נישט לעכטיג, יעצט אפילו ס'איז שוין אין די process, די process איז נישט די זאך אליין. און דאס איז נישט acceptable צו מאכן א mistake. זאגט די גמרא, מצא לו, ווי האלט מען? ואחר כך מכניסין. אותו היום ותו לא, meaning איינער וואס וואס ווערט promoted ווייל ער א תלמיד זאגט ער האט א סברה גייט ער און ער זיצט דארט אותו היום, זאגט די גמרא אותו היום ותו לא, נאכדעם ווערט ער demoted, והתניא אם יש ממש בדבריו לא יורד משם לעולם, אז איינער וואס זאגט א גוטע סברה, א תלמיד, איז לא יורד משם לעולם. ואם אין ממש מדבריו, און אויב זאגט ער אויב ס'איז נישט צו די זאך, אין יורד כל היום כולו, לאזט מען אים על כל פנים יענע טאג, פארוואס לאזט מען אים יענע טאג? כדי שלא תהא עלייתו ירידה לו, ווייל אויב ברענגט מען אים ארויף, און ער זאגט א שלעכטע סברה, מען שיקט אים גלייך אראפ דער תלמיד וואס וויל דא מלמד זכות זיין, איז דעמאלטס עט ער האבן בושות, עט ער טראכטן הונדערט מאל פאר ער פרעגט עפעס, אונז וויל מען נישט זאל טראכטן הונדערט מאל, לא אביי לא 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 אביי שלמד ולא א ד, ס'ארבעט נישט אזוי, איך וויל פארקערט, איך וויל encourage ן די עולם זאל פרעגן, איך וויל encourage ן די עולם זאל רעדן, און ממילא איז. ווייסטו, דו ברענגסט ארויף א סברה, no matter וואס דיין סברה איז, קען זיין garbage, דו גייסט בלייבן דארט א גאנצן טאג זיצן מיט אלע גרויסע תלמידי חכמים. אויב ס'איז א גוטע סברה העסטו דארט בלייבן לעולם, וואס מיינט לעולם? די גאנצע דין תורה העסטו דארט בלייבן. על כל פנים אין אונזער משנה משמע אפילו האט א גוטע סברה בלייבט ער נאר דארט יענע טאג. זאגט די גמרא. אמר אביי תרגימו אין ממש בדבריו. דאס וואס שטייט אין אונזער משנה אז בלייבט נאר דארט יענע טאג, דאס איז אויב ס'איז א שלעכטע סברה. אבער אויב ס'איז א גוטע סברה בלייבט ער דארט נישט לעולם, נאר ער בלייבט דארט פאר די גאנצע דין תורה. Anyway, מצא לו זכות איז דעמאלטס איז מען exonerate מען אים, אויב נישט איז איז אויב נישט איז וואס? אויב נישט איז די דיינים גייען אהיים און מען שלאפט נישט און מען טרינקט נישט קיין וויין, איז גמרא יין טעם יין מה טעם הלוי פארוואס טון זיי נישט טרינקען וויין, אמר רבי אחא בר חנינא אמר קרא ולרוזנים אי שכר, רוזנים זענען princes, איז אי שכר וואס וואס טויג דיך וויין, זאגט די גמרא העוסקים ברזו של עולם, מענטשן וואס זענען עוסק אין געוואלדיגע סודות אין די וועלט, איז זיי, וואס זאגט רשי? רזוי קען מיינען אויך מלשון רזון, און דאס מיינט פון קללה, פון whatever, anyway, איינער וואס איז עוסק ממש אין דיני נפשות איז וואס יא, איז על כל פנים יא, וישלח רזון בנפשם, פירוש מוות, יא, ס'טייטש מוות, אזוי זאגט ער, אזוי זאגט דער ב"ח אין תוספות, איז ס'טייטש איינער מענטשן וואס זענען עוסק אין טויט איז אל ישתכרו, יעצט, לא ראוי יא, מצא לו זכות, ס'גייט נישט ארויף אויף דעם, וואס גייט ארויף אויף? ו' דנין אלו כנגד אלו, אה, so מ'האט די גאנצע בית דין און ס'איז א stalemate, וואס איז דעמאלטס? לא ראו מאי, בית דין האט נישט קיין הכרעה, אמר רב אחא, אמר רב אחא, פוטרין אותו, so דא דא א stalemate, that's it, אויב בית דין קענט come to understanding, איז די ווארפן ארויס די case, וכן אמר רבי יוחנן פוטרין אותו, אמר רב פפא לאביי, ולפטריה מאי קרא, איך פארשטיי נישט אויב אזוי פארוואס מ'דארף מיניה אזוי ס'שטייט דנין אלו כנגד אלו. סאו דא דא א stalemate. ס'דא thirty six חיוב, thirty five, יא thirty six guilty, thirty five not guilty. דאס איז א איז א stalemate. ווייל דו קענסט אים נישט הרג'נען ווייל דו דארפסט אים צוויי צו הרג'נען. דו קענסט אים נישט acquit ן ווייל דו דארפסט, ס'איז נישט דא קיין רוב וואס acquit אים. So וואס דו טוסט איז דנין אלו כנגד אלו ביז איינער קומט אריבער צו די אנדערע קעמפ. אויב איינער קומט אריבער צו די אנדערע קעמפ דעמאלטס קען מען אים, דעמאלטס וועט מען דן זיין based אויף וואס די majority זאגט. יעצט זאגט די גמרא. פארוואס? יא, anyway, איז וואס געשעט אויב נישט? אויב נישט, meaning אויב בית דין, נארמאל הייבט מען אן פון א בית דין פון twenty three, מוסיפים שניים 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 שניים, ביז דא א majority, נישט דא קיין majority ביז thirty six thirty five, דנים אלו כנגד אלו פאר א וואך, און נאכדעם ווארפט מען ארויס די case, פוטרין אותו, זאגט די גמרא okay, so אונז האמיר אין אונזער toolkit די קאנצעפט פון פוטרין אותו, איז אויב אזוי טוה עס גלייך, האסט האסט א stalemate אין א בית דין אז twelve און eleven, וואס דארט האסטו די זעלבע פראבלעם ווי פון thirty six און thirty five, twelve און eleven, דנים אלו כנגד אלו פאר א וואך, און that's it, פוטרין אותו. וואס דארף מען אונז משוגע מאכן מיט די גאנצע מעשה? אמר ליה הכי אמר רבי יוחנן כדי שלא יצא בית דין מעורבין. ניין, נישט דאס מיינט עס. דא, דאס גייט די גמרא באלד פרעגן. ער זאגט דא אז אויב אונז גיימער אים פטר'ן, איז פארוואס דארף מען דנים אלו כנגד אלו, די רגע דו זעסט אז דו האקסט אריין א וואנט, איז דעמאלטס פטר אים שוין דעמאלטס, וואס דארף מען דן דנים אלו כנגד אלו? זאגט די גמרא כדי שלא יהא בית דין מעורבין, א בית דין זאל נישט ארויסגיין מיט צוויי קינדער, זאל נישט מיינען אז, meaning ס'פאסט נישט אז בית דין איז אנגעקומען צו א stalemate, ס'איז זייער נישט קיין גוטע זאך, בית דין בעצם דארף האבן קלארע פסקים, און וועגן דעם אדער חייב אדער זכאי, that's it. יעצט וועגן דעם דנים אלו כנגד אלו, דנים אלו כנגד אלו כדי זאל נישט זיין א tie, אין פוטבאל יעצט די סי, יא, די ערגסטע זאך פאר fans איז א tie, איז ממש די ערגסטע זאך אין די וועלט, יא, יעדער יעדער ווערט frustrated, גיב מיך א loss, איך האב נישט קיין פראבלעם, אבער די institution און די מענטשן האבן נישט ליב א tie, א tie מיינט אז מכריע געווען, ס'איז זיכער פאסט נישט פאר בית דין זאל ארויסקומען מיט א tie, בית דין, איך expect פון בית דין זאל קענען ארויסקומען מיט א פסק, וועגן דעם דנים אלו כנגד אלו. הקדם רמי לרב פפא לאביי, ולמה לי יוסיפו, דאס וואס איך האב פריער געזאגט, ליפטריה מבי דינא קמא, אויב ס'איז דא אז twelve מיט eleven זאלסטו דאס טון. אמר ליה רבי יוסי, אמר ליה, רבי יוסי קאי כוותיה, רבי יוסי טאקע האלט ווי דיך, תנא רבי יוסי אומר, כשם שמוסיפין על בית דין של שבעים ואחד, כך מוסיפין על בית דין של עשרים ושלושה, און ער טאקע פסק'נט אזוי. יעצט וואס יא? דער בית דין פון עשרים ושלושה גייט זיין דנים אלו כנגד אלו, כדי שלא יהא בית דין מעורבין. אבער יוסיפו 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 דאס נישט. אויב דארט קומט מען אן צו א stalemate, איז דער בית דין בעצם איז געקומען געטאפט א וואנט, איז יעצט איז איז ניין איז לויט רבי לויט אונזער משנה איז אויב ס'איז דא 23 איז א stalemate גייט מען מ'לייגט צו צוויי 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 ביז 70 אויב 70 איז ווייטער דא א stalemate איז דא איז דנים אלו כנגד אלו כדי שלא יהא בית דין מעורבין און אויב מ'קען נישט צוקומען צו הכרעה איז פוטרין אותו לויט רבי יוסי איז די דנים אלו כנגד אלו זאגט מען נאר ביי בית דין של עשרים ושלושה און אויב קען נישט זיי קומען צו הכרעה ווארפן מיר ארויס די case תנו רבנן אומרים בדיני ממונות נזדקן הדין מען זאגט נזדקן הדין, ואין אומרים בדיני נפשות נזדקן הדין, נזדקן מיינט ס'איז אלט געווארן, די דין איז אלט געווארן, יעצט וואס מיינט עס, אדער מיינט עס אין עידזש, און דאס מיינט אז ס'איז געווארן אלט, און basically we exhausted our potential, דאס מיינט נזדקן הדין, אדער נזדקן מיינט אז ס'איז געווארן קלוג, דאס די זאגן מיר מיינט נזדקן הדין, אילימא קש דינא, ס'איז געווארן אלט און exhausted, אין אנדערע ווערטער, we exhausted, basically we give up, דנים אלו כנגד אלו, we give up. זאגט די גמרא איפכא מיבעי ליה, מען וואלט עס געדארפט זאגן ביי דיני נפשות, ווייל ביי דיני נפשות קוועטשט מען אויס א דין תורה ביז מען קומט צו א הכרה אז that's it, we exhausted, קיינער זאגט שוין נישט קיין נייע סברות, יעדער שרייט נאר איבער די זעלבע זאך. איז דאס ביי דיני נפשות, ביי דיני ממונות דארף מען נישט טראגן די דין תורה אזוי ווייט. איז אמר רב הונא בר מנוח משמיה דרב אחא בריה דרב איקא, איפוך טאקע. גערעכט, נאר ביי דיני נפשות זאגט מען נסתלק הדין, וואס מיינט נסתלק הדין? we exhausted די דין תורה ממילא, און מען גייט טראגן די דין תורה ביז ווי לאנג ס'ווערט ווייס האר, אבער at a certain point גייט מען דארט אויפגעבן און מען גייט זאגן נסתלק הדין. רב אשי אמר לעולם לא תיפוך, מיינט נסתלק הדין חכם דינא. פארקערט, נסתלק הדין מיינט ס'איז קלוג געווארן, מען האט א פסק. מען האט א קלארע מהלך, און דאס זאגט מען בדיני ממונות, ווייל בדיני ממונות, פארקערט, מען איז eager צו ענדיגן די פסק, און ממילא ווען מען זעט אז ס'איז דא א געוויסע momentum shift, ממילא זאגט מען נסתלק הדין, okay, אונז זעמיר wise געווארן, אונז האמיר א מהלך, אונז האמיר א פסק, ס'איז white smoke, און ממילא דאס אז מיר זאגן ענדערש ביי דיני ממונות איז נישט בדיני נפשות, פארקערט דאס מיינט אז מ'איז happy מיט א הכרעה, און דאס קען מען שנעלער זאגן בדיני ממונות. זאגן מיר מיתיבי גדול שבדינים אומר נסתלק הדין, ווער זאגט נסתלק הדין די גדול שבדינים? אי אמרת בשלמא חכם דינא, ס'מיינט אז מ'האט א הכרעה, היינו דאמר גדול, יעצט פארשטיי איך ווייל ער איז דער גדול און ער נעמט קרעדיט פאר די fact אז בית דין האט א הכרעה, אלא אי אמרת קש דינא ס'מיינט מ'האט זיך זאת לא סגי לא אמר גדול כסיפא דקא מכסיף נפשיה, מ'דארף זיך נאך פארשעמען, meaning נישט נאר אז די גדול דארף פסק'ענען די דין און ער דארף זאגן מ'האט exhausted די זאך יעדער זאל אהיימגיין ווייל מ'האט נישט קיין פסק, נאר ער דארף אויסרופן נסתלק הדין אז אונז זעמער א failure, אונז האבן נישט געקענט ברענגען די בית דין צו א הכרעה. די גמרא אין, יא. פארוואס? וועגן אינו דומה מתבייש בעצמו למתבייש באחרים. אויב דער זקן, אויב דו ביסט, דו preside over דער בית דין, און דיין בית דין האט נישט produced א פסק, כאטש זאלסטו זיין דער וואס ערקלערט דיין בית דין אלס א failure, און נישט עפעס א נייע recruit, א rookie דארט וועט אריינקומען און זאגן אז ס'שטעכט זיך מער, ווי יענער וועט קומען זאגן אז קש דינא, ווי דו אליין זאגסט קש דינא, דו נעמסט די responsibility פאר זיך. איכא דאמרי, אי אמרי, פארקערט, אי אמרי בשלמא קש דינא, היינו דאינו דומה מתבייש בעצמו למתבייש באחרים, meaning אויב דו זאגסט אז אז נסתלק הדין מיינט קש דינא, פארשטיי איך פארוואס דער ראש בית דין וויל זאגן קש דינא, ווייל ער וועט זיין דער וואס ברענגט די בושות אויף זיך. אלא אי אמרת חכם דינא, גדול לשבוחי משביח נפשיה וכתיב יהללוך זר ולפיך. יא, אבער אויב פארקערט מיינט עס אז דער ראש בית דין זאגט עס ווייל ס'איז הכרעה חכם דינא, ס'מיינט אז מ'האט דא געטראפן א solution, איז דעמאלטס פאסט נישט דער ראש בית דין זאל שטיין, ער גלויבט, ס'פאסט נישט. גמרא, שאני מילתא דבי דינא דגדול רמי, כדתנן גמרו את הדבר מכניסין את הגדול שבדינים אומר איש פלוני זכאי פלוני אתה חייב ואדוני לך בהאי בודקין. meaning היות די ראש בית דין דארף נעמען responsibility, ער זאגט איש פלוני אתה זכאי איש פלוני אתה חייב, און ממילא איז יא, באקומט ער אמאל די קרעדיט, ווען ווען ער ביי קש דינא וואלט ער עס ווען געדארפט זאגן, איז דעמאלטס חכם דינא באקומט ער עס אויך צו זאגן. זאגט די הייליגע משנה, מ'הייבט אן די נייע פרק בשעה טובה ומוצלחת, נגמר הדין. יעצט, so אונז זעמיר געווען אין די דין תורה פון די דיני נפשות. so דער מענטש, סקילה, מ'האט אים פארפסק'נט פאר סקילה. so, נגמר הדין, יעצט אונז האמיר געטון אונזער גאנצע פראצעדור, און מ'האט אים דן געווען, מ'איז אהיים געגאנגען, מ'האט נישט געטרינקען קיין וויין, מ'האט נישט געטון די גאנצע מעשה. פיין, יעצט, נגמר הדין, מוציאין אותו לסוקלו, גייט מען אים ארויסנעמען צו סקילה. בית, וואו איז בית הסקילה געווען? היה חוץ לבית דין, ס'איז געווען חוץ לבית דין. רחוק מבית דין, ס'איז געווען ווייט פון בית דין, זאגט די ב"ח. שנאמר הוציא את המקלל, ס'איז דא א מעשה אין די מדבר ווי איינער מגדף געווען די שם, און מ'האט אים דן געווען למיתה, און משה רבינו האט געזאגט הוציא את המקלל מחוץ למחנה, מ'זאל אים ארויסנעמען מחוץ למחנה, איז אויב אזוי דער בית דין, יעדע בית הסקילה וואס איז געווען, יעצט בית דין האט געהאט א בית הסקילה, איז נישט נאר געווען א בית הסקילה, ס'איז געווען א פלאץ דארט ווי מ'האט דארט, איז געווען א executioner house, און דארט האט מען אויסגעפירט די מיתות בית דין, איז דאס געווען מחוץ למחנה. אחד עומד על פתח בית דין, איינער געבליבן שטיין ביי די פתח בית דין והסודרין בידו, און ער געהאט א גרויסע flag, ער האט א סודר מיינט א גרויסע ליילעך, און דער ליילעך איז געווען צוגעבינדן צו א שטעקן, ס'איז א flag, וסוס רחוק וסוס רחוק ממנו כדי שירועהו. so דא איז אזוי, ביי די בית דין שטיבל שטייט איינער אויף א, לאמיר זאגן אויף א הויכע platform מיט א גרויסע ריזיגע ליילעך מיט א flag, די ווייטסטע point פון זיין vision איז געשטאנען איינער אויף א פערד, יעצט דער מענטש איז געווען נאנט גענוג אז ער האט געקענט לויפן צו די בית הסקילה, so אזוי וואס איז געווען די point דערפון? אז אויב בשעת מ'האט יענעם גענומען צו הרג'נען קומט איינער אן אין בית דין אומר אחד יש ללמד עליו זכות, הלא מניף בסודרים ער wave ט די flag והסוס רץ ומעמידן, ואפילו הוא אפילו די מענטש אליין וואס מ'איז דן למיתה זאגט יש לי ללמד על עצמי זכות מחזירין אותו, גייען מיר אים צוריק נעמען אין בית דין דן זיין אפילו ארבע וחמש פעמים ובלבד שיהיה ממש בדבריו, meaning I guess מ'פרעגט אים אויס עפעס. דא איז די גמרא גייט דן זיין וויאזוי מ'גייט וויסן אויב יש ממש בדבריו, אבער אויב ממש בדבריו, אויב זאגט ער טאקע עפעס, איז דעמאלטס גייט מען אים צוריק נעמען און מ'הייבט אן די process נאכאמאל אפילו ארבע חמש פעמים, און מ'ווערט נישט מיד. so אבער again, נישט סתם אויב ער האקט אין קאפ אריין, אבער אויב זאגט ער עפעס ממשות'דיג, גייט מען אים צוריק נעמען. זאגט די הייליגע גמרא, בית הסקילה חוץ לבית דין הוה ותו לא, עס איז נאר חוץ לבית דין, והתניא בית הסקילה היה חוץ לשלש מחנות, עס איז נישט נאר חוץ לבית דין, נישט נאר אינדרויסן פון בית דין, עס איז געווען נאך ווייטער אויך. זאגט די גמרא, אין כדגמרא, ס'איז טאקע שלש מחנות, והא דקתני הכא נפקא מינה. יעצט, די גמרא זאגט, איך וויל דיך זאגן נישט נאר אז ס'איז שלש מחנות, איך וואלט געקענט זאגן ס'איז שלש מחנות, אבער איך וויל דיך זאגן אז ס'דארף זיין רחוק לבית דין. פארוואס דאי נפיק בי דינא ויתיב חוץ לשלש מחנות, אויף דינא דעמאלטס אויך בית הסקילה חוץ לבית דין, כך דלמתחזי בית דין רוצחין נמי כך דלית עביד ליה הצלה. זאגט די גמרא, ניין, פארוואס זאג איך דיך נישט חוץ למחנה? ווייל וואס אויב די בית דין אליין איז יעצט מאיזה סיבה, די בית דין איז אין שווייץ, so די בית דין איז חוץ למחנה. אויב די בית דין איז חוץ למחנה, וואלסטו געוואלט מיינען דו קענסט מאכן בית הסקילה אין די backyard פון בית דין? גמרא, ניין ניין ניין, ס'דארף זיין רחוק מבית דין, ס'דארף זיין ווייט פון בית דין. יעצט אויב בית דין איז דארט ווי ער באלאנגט איז דעמאלטס גייטס מען מאכן חוץ לשלש מחנות. אבער אויב בית דין אליין איז מאיזה סיבה שהיא חוץ למחנה, זאלסטו וויסן אז דו דארפסט מאכן די בית הסקילה חוץ לבית דין. פארוואס? פאר צוויי סיבות. ערשטנס ווייל מ'וויל קענען קויפן צייט just in case הצלה, דאס איז די גמרא'ס צווייטע תירוץ, איינער וועט קומען, איינער, דאס קויפט צייט, ווייל יא, מ'גייט דאך אים באגלייטן, און יא, מ'גייט אים באגלייטן ביז זיין בית הסקילה, און און יענע גאנצע process, און ער גייט מסתם שטאט ווייל ער איז אנגעזעצט, okay, זיך איינגעהאלטן, און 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 ס'איז דא די process אז מ'גייט אפשטעלן און מאכן און צוריק נעמען, דאס קויפט צייט, דאס ברענגט מענטשן זאלן זאגן הצלה, די צווייטע סיבה איז, מ'וויל נישט בית דין זאל האבן basically א גרויסע cemetery אין זייער backyard פון די אלע עדות, ס'זעט נישט אויס גוט אז בית דין, דו קומסט אריין א בית דין און דו זעסט א גרויסע סקילה, ס'איז it doesn't look right, it doesn't feel right, פארקערט בית דין'ס objective איז נישט צו הרג'נען מענטשן, נישט יא צו הרג'נען מענטשן, בקיצור דאס איז נישט גוטע optics וועגן דעם טוט מען עס נישט. זאגט די גמרא מנא הני מילי אז מ'נעמט ארויס אז אז די ענין אז די מיתת בית דין טוט מען חוץ למחנה. זאגט די גמרא דתנו רבנן, הוציא את המקלל מחוץ למחנה, חוץ לג' מחנות. so איך ווייס מ'נעמט אים ארויס פון א מחנה, אבער ס'דא דריי מחנות. וויאזוי ווייסטו דריי מחנות? זאגט די גמרא איך ווייס איך נעם ארויס ג' מחנות, אתה אומר חוץ לג' מחנות, או אינו אלא למחנה אחת, אפשר נאר איין מחנה. זאגט די גמרא, נאמר כאן מחוץ למחנה, ונאמר ווי כאן ביי די מקלל שטייט חוץ למחנה, ונאמר בפרים הנשרפים מחוץ למחנה, מה להלן חוץ לשלש מחנות, אף כאן חוץ לשלש מחנות. so, again, מ'גייט דא introduce ן אפאר נייע מענטשן וואס מ'דארף זיך באקענען מיט. ס'דא אונזערע מקלל. אונזער מקלל משה רבינו זאגט אז מ'דארף ארויסנעמען חוץ למחנה. דארט שטייט נישט וויפיל מחנות, שטייט חוץ למחנה. דו וואלסט געקענט לערנען אז מ'מיינט דארט איין מחנה. משה רבינו זיצט אין מחנה לוויה, משה רבינו זאגט נעם ארויס מחנה לוויה און נעם אריין אין מחנה ישראל. אזוי וואלסטו געקענט מיינען? זאגט גמרא ניין. מ'נעמט אים ארויס פון אלע דריי מחנות, אזוי ווי א מצורע, מ'נעמט ארויס אלע דריי מחנות. זאגט גמרא מהיכי תיתי. מיין איך אזוי, אונזער בית הסקילה לערנט מען פון די סקילה אין די תורה, דאס מסכים. איז די שאלה איז די סקילה אין די תורה וואס משה רבינו האט געזאגט מען נעמט אים ארויס פון די מחנה, וויאזוי ווייסט ער מען נעמט ארויס פון אלע מחנות? שטייט המחנה, וויאזוי ווייסט אלע דריי מחנות? זאגט די גמרא ווייל איך לערן עס ארויס פון פרים הנשרפים. so עס גייט זיין צוויי פארטס וואס גייען זיך דארפן באקענען, פרים הנשרפים, איז פרים הנשרפים א נארמאל דו ברענגסט א חטאת, איז וואס טוט מען מיט די חטאת? מען שפריצט עס אויף די דם אויף די ד' קרנות המזבח, יא, צפונות מזרח צפונות דרומית, וואס מען זאגט דארט בני זי מקומן, און ווער, וואס טוט מען מיט דעם? די כהנים עסן, די כהנים, די כהנים עסן עס. יא, פיין, די כהנים עסן אין די עזרה עסן די כהנים די קרבן חטאת. יעצט אויב כלל ישראל דארף ברענגען א חטאת, דאס מיינט אז די בית דין הגדול, די Supreme Court האט געמאכט א mistake, און כלל ישראל האט געטון עפעס בשוגג, so ס'איז נישט א personal issue וואס דו דארפסט ברענגען א חטאת, דו האסט מחלל שבת בשוגג געווען, איז ווען דו ביסט מחלל שבת בשוגג איז איין זאך, אבער ווען בית דין זאגט א געוויסע בורר איז מותר, און למעשה שטעלט זיך אויס אז דער בורר איז א חייב חטאת, איז דעמאלטס בית דין דארף ברענגן, און בית דין ברענגט נישט א plain ע חטאת, דאס הייסט פרים הנשרפים. בית דין ברענגט א פר העלם דבר של ציבור, און ס'איז דא אמאל ווען די כהן גדול טוט די זעלבע זאך, ברענגט די כהן גדול אויך א פר פר כהן משיח, און די קרבנות איז זענען special, מען שפריצט די בלוט אינעווענדיג נישט אינדערויסן, און די כהנים עסן עס נישט, מען פארברענט עס. ווי פארברענט מען עס? מחוץ למחנה. אה, beautiful. ווי? אה, זייער גוט. זאגט די גמרא, דא דא שטייט, דא ביי די מקלל שטייט מחוץ למחנה, ביי די פרים הנשרפים שטייט מחוץ למחנה. לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא, נאמר כאן מחוץ למחנה, נאמר פרים הנשרפים מחוץ למחנה, מה להלן ביי פרים הנשרפים איז חוץ לשלש מחנות, אף כאן חוץ לשלש מחנות, no problem, אבער והתם מנלן? וויאזוי ווייסט ער דארט? תנו רבנן, והוציא את כל הפר מחוץ למחנה, וואס מחוץ לשלש מחנות? אתה אומר מחוץ לשלש מחנות אינו אלא חוץ למחנה אחת. אה. זאגט די גמרא, כשאומר מחוץ למחנה בפר העדה, שאין תלמוד לומר, שהרי כבר נאמר ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון, so דארט רעדט מען פון די אנדערע פר, זאגסטו אז די צווייטע פר אזוי ווי די ערשטע פר איז אויב אזוי אויב די ערשטע פר האסטו שוין געזאגט אז מען רעדט מחוץ למחנה, פארוואס דארפסטו די צווייטע פר נאכאמאל זאגן מען רעדט מחוץ למחנה, ליתן לו מחנה שניה, אה, ווייל איך וויל דיך געבן נאך א מחנה, כשאומר מחוץ למחנה בדשן, ביי די דשן שטייט נאכאמאל דאס אלץ רעדט מען פון יענע קרבן, שטייט נאכאמאל מחוץ למחנה שאין תלמוד לומר שהרי כבר נאמר על שפך הדשן ישרף, לא מחנה שלישית. אה, האב איך דריי מאל וואס די תורה רעדט אויס אין די פרים הנשרפים, רעדט די תורה אויס ביי יעדע איינס מחוץ למחנה, ביי די דשן מחוץ למחנה, איז יעדער איינס איז נאך א מחנה, אלע שלש מחנות. זאגט די גמרא ולילף משחיטה חוץ, אז שחיטה חוץ, מה, וואס מיינט שחיטה חוץ? שחיטה חוץ מיינט איינער וואס שעכט א קרבן, נישט אין מחנה שכינה, אין מחנה לוויה. דאס מיינט ס'דא דריי מחנות, מחנה שכינה, מחנה לוויה, מחנה ישראל. מחנה שכינה איז די עזרה, מחנה לוויה איז ירושלים, און מחנה ישראל איז אין די גאנצע שטאט, און און אינדערויסן פון דעם איז חוץ לשלש מחנות, אינדערויסן פון די שטאט. יא, די שטאט איז מחנה ישראל, און די און מחנה לוויה איז איז הר הבית מיין איך, און מחנה שכינה איז די עזרה. איז אויב אזוי איז וואס מיינט שחוטי חוץ? שחוטי חוץ מיינט איינער הרג'עט איינער, וואס איינער הרג'עט? איינער ברענגט א קרבן נישט אין די עזרה, נישט אין מחנה שכינה. איז אויב אזוי ווער זאגט, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט. so דו האסט exhibit A, אונז האבן נאך פיר מינוט מיט א רואיגקייט. exhibit A איז exhibit A איז פרים מן השרפים. פרים מן השרפים איז דא דריי גילויים, פרים און פר העלם דבר, פר כהן משיח, וואס דארט איז די תורה מגלה דריי מאל מחוץ למחנה, ער איז exhibit A איז שלש מחנות. נאכדעם איז דא exhibit B איז שחוטי חוץ, וואס דארט איז, שחוטי חוץ מיינט אויב דו שעכסט נישט אין מחנה שכינה. און וואס מיינט מחוץ למחנה אין די קאנטעקסט פון שחוטי חוץ? אפילו מחנה לוויה. מחנה לוויה איז אויך איז אויך מחוץ למחנה. יעצט אונז דארף מען יעצט דן זיין די מגדף. איז די מגדף מער דומה צו די מקלל מיין איך צו די מקלל איז מער דומה צו פרים מן השרפים אדער איז ער מער דומה צו שחוטי חוץ? דאס איז די גמרא דזשאב יעצט. זאגט די גמרא, ווי האלטן אונז דא? ולילה משחוטי חוץ מה להלן חוץ מחנה אחת אף כאן חוץ מחנה אחת. זאגט די גמרא מסתברא מפרים מן השרפים הוה ליה למידף, שכן, okay דא דא א code, שכן הוצא, הוצא אל, מחוץ, הוצא אל מחוץ למחנה, מכשיר ומכפר. פיר זאכן. הוצא אל מחוץ למחנה, מכשיר ומכפר. אין איין מינוט, זאגט די גמרא אדרבה משחוטי חוץ הוה ליה למילף, שכן אדם חוטא בנשמה פיגול. זאגט די גמרא ממכשיר ממכשיר עדיף. so מכשיר איז די one וואס איז מכריע צום סוף. so דאס איז אלץ codes. אבער די גמרא זאגט אז אז די מקלל איז מער דומה צו פרים מן השרפים. פארוואס? ווייל פרים מן השרפים איז אזוי. וואס איז די code? צוריק גיין, פרים מן השרפים איז, ערשטנס, ס'שטייט הוצא מחוץ למחנה, סיי ביי פרים מן השרפים און סיי ביי די מקלל, so די terminology וואס די פסוק נוצט, הוצא, נעם אים ארויס, און אל מחוץ למחנה, די ביידע ווערטער, הוצא און אל מחוץ למחנה, ביידע שטייען סיי ביי די מקלל און סיי ביי פרים מן השרפים, מכשיר meaning ס'איז א מצוה, ס'איז part פון די ענין איז אז מ'זאל אים ארויסנעמען. אזוי ווי פרים מן השרפים די מצוה איז עס צו פארברענען אינדערויסן מחוץ למחנות, אזוי אויך די מקלל די instructions, מכשיר מיינט אז איך געב instructions, די instructions ווי צו מאכן די סקילה פון די מקלל איז געווען מחוץ למחנה. ס'איז נישט א בדיעבד, אזוי דארף מען עס טון. און מכפר מיינט אז ביידע איז א כפרה, דאס איז א כפרה פאר כלל ישראל און דאס איז א כפרה פאר די מענטש וואס מ'הרג'עט. זאגט מיר ניין, שחוטי חוץ איז אנדערש, ווייל עס איז אדם, meaning די מענטש וואס שעכט איז א אדם, און די מענטש וואס מ'נעמט ארויס איז א אדם, meaning דו האסט דא צוויי מענטשן מחוץ למחנה, מה שאין כן די אש איז נישט קיין אדם, די אש וואס מען פארברענט, און די meaning די פרים מן השרפים, חוטא, ביידע פון זיי איז א חטא, פרים מן השרפים איז נישט קיין חטא, פרים מן השרפים איז א כפרה, בנשמה, מען רעדט דארט פון הרג'נען, הרג'נען א מענטש, אין די פרים מן השרפים רעדט מען פון הרג'נען א מענטש, ביי די ביי די ביי די פרים מן השרפים הרג'נט מען גארנישט, פיגול, און דארט, פיגול איז אביסל א tricky, אבער על כל פנים דארט איז נישט שייך די ענין פון חוץ למקומו, פיגול גייט מען, פיגול מיינט אז ווען ווען מען רעדט פון מען רעדט פון הרג'נען א מענטש און מען רעדט פון שחוטי חוץ, דארט קומט נישט אריין די ענין פון פיגול, meaning ס'קען זיין די סיבה פאר, כ'ווייס נישט די סיבה, אבער דאס אז מען דארף נעמען די פרים מן השרפים און אים ארויסנעמען אינדרויסן, פרים מן השרפים בכלל איז דא א ענין פון חוץ למקומו, ס'דא א קאנצעפט פון חוץ למקומו, דאס מיינט א קרבן האט זיין פלאץ, יא דאס איז חוץ למקומו, יעצט פיגול איז ווען איינער האט אינזין צו שעכטן א קרבן שלא במקומו, יעצט דאס איז נאר שייך ביי פרים מן השרפים כאילו, אבער ביי שחוטי חוץ, שחוטי חוץ איז דאך בכלל נישט קיין קרבן, איז נישט שייך די גאנצע זאך, על כל פנים די זענען זאכן וואס זענען מער דומה categorically, so again, לאמיר פשוט עס אוועקשטעלן, אונז וויל מיר וויסן. פיגול נארמאל מיינט חוץ לזמנו, פיגול איז confusing. פיגול נארמאל מיינט א כוונה פון חוץ לזמנו. דא נוצן אונז פיגול אלס א כוונה פון חוץ למקומו. און דאס איז נישט שייך נישט ביי שחוטי חוץ און נישט ביי הרג'נען א מענטש. פיין. על כל פנים, לאמיר עס אוועקשטעלן. אונז האמיר געזאגט א הלכה אז מ'הרג'עט א מענטש מחוץ לשלש מחנות. זאגט די גמרא מהיכי תיתי מ'שחט א מענטש מ'הרג'עט א מענטש חוץ לשלש מחנות. זאגט די גמרא איך האב צוויי פלעצער, ס'דא א מקלל, איך קען אים ארויס, וואס שטייט דא מחוץ למחנה? איך קען עס ארויסנעמען פון צוויי פלעצער. אדער פון פרים מן השרפים וואס דארט איז משולש משולש מחוץ לשלש מחנות זאל שטיין די פסוק דריי מאל מחוץ למחנה. אדער קענסטו עס ארויסלערנען פון פון שחוטי חוץ, זאגט די גמרא, אין שחוטי אין שחוטי חוץ איז נאר איין מחנה, זאגט די גמרא עס איז מער דומה פאר צו פרים מן השרפים בעיקר ווייל מכשיר ממכשיר הוה ליה למילף, דאס מיינט אז די תורה געבט דיך instructions נעם אים ארויס פון די מחנה, דאס איז ultimately מכריע, חוץ פון דעם איז דא סברות לכאן ולכאן, אבער די ultimate מכריע איז ביי מקלל איז דא instructions נעם אים ארויס, און ביי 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 און ביי פרים מן השרפים איז דא instructions מען דארף אים ארויסנעמען, און וועגן דעם הרג'ט מען א מענטש חוץ משלש מחנות ושלום.